Sur le frigo sémenté en désordre, des magnets made in China de tous les pays. Tour Eiffel, Golden Gate, Taj Mahal et aussi babouche canette de bière. Et même une tête de Bouddha avec un bonnet et un sphinx avec des tétons. Certains pouvaient clignoter, d'autres jouaient de la musique, rôter ou péter. Et une vraie fête foraine prenait vie dans sa cuisine. Le réfrigérateur occupait une bonne partie de la pièce, et son achat fut un véritable supplice. Machine à glaçons creux ou machine à glaçons plein. Sur le frigo sémenté en désordre, des magnets made in China de tous les pays. Tour Eiffel, Golden Gate, Taj Mahal et aussi babouche canette de bière. Et même une tête de Bouddha avec un bonnet et un sphinx avec des tons. Le modèle creux, en forme d'ogive arrondie, présentait une allure sensuelle, exempte de tout défaut. Il offrait une plus grande surface de contact avec le liquide et assurait plus rapidement son rôle de refroidisseur. Mais ce type de glaçon était fragile, standardisé, sans âme et sans surprise. Une mini stalactite domestique, libérée de son cordon ombilical par un micro-réchauffement climatique. Le glaçon plein, lui, était unique. Jamais de glaçon strictement identique. Carré et lourd, il affichait avec fierté sa force et sa froideur, son rebond bruyant et musical au fond des verres. Teinté comme le compte à rebours de la fête à venir. Une fois le liquide versé, il continuait à s'exprimer en s'étirant dans de longs craquements secs et mélodieux. Mais ce cube présentait un défaut majeur. Le calcaire de l'eau lui faisait perdre sa transparence, lui donnant un aspect brut fort peu engageant. Aucun voile blanchâtre ne devait perturber cette représentation solide de la pureté de l'eau. Alors glaçon creux ou glaçon plein, glaçon à sucer ou à croquer. Alors glaçon creux ou glaçon plein, glaçon à sucer ou à croquer. Sur le frigo sémenté en désordre, des magnets made in China de tous les pays. Tour Eiffel, Golden Gate, Taj Mahal et aussi babouche canette de bière. Et même une tête de Bouddha avec un bonnet et un sphinx avec des tongs.